Odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag. Iedereen pe un de tapu a sonde bakana disi, als ik goed heb, 22 januari 2023, mensen. Goedemorgen, goedenavond, goedemiddag, mensen. Ik ben niemand anders dan Gino Vient. Ik ben wel een beetje moe vandaag, maar ala sani o go gewoon leki fa Tata wani, leki fa Nana wani, dan o go, mensen. Dan so mi e bari un dape, dan wan na ini Switi Sranan. Wan bigi odi, èn fosi mi go dati mi wani bari ini a nen fu Nana, nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu liba, mi pikin fu sabana. Èn mi e bari odi gi iniwan bigi sama fu mama sei te fu papa sei, èn mi e bari odi gi unu konfo san fu mama sei te papa sei, èn mi e gi den grani anga ala lespeki anga sakafasi di den tyari un kon tide fu kon arki a program A Konfo na Wi Sani, brada anga sisa. Ya mensen, tide a wan moi dei, a wan switi dei, mi e firi bun, mi no e siki, dati na a belangrijkste sani, brada anga sisa. Èn dati san wi alamala wani. Tide wi o taki abra a bribi fu yu leki libisma tapu yusrefi. San na den sani, fa den sani musu de, èn a sani dati na wan bigi sani, èn san na den aka aka sani de ini wi alamala anga a konfo san e tyari moro furu a bigi problema kon mindri wi alamala tide nanga tego. Ma kon go doro nanga a odi dape na Sranan kondre, dape na Para, Weti Santi, Redi Doti, dape na Lentutu, Vierkinderen, Bergendaal. Dan mi e go direct ini a binnenland, dape na Boven Brokopondo, Drietabbetje, Langetabbetje, Saramacca, Carolina, Klaaskreek, ala den presi dape mi e bari odi, èn ala den sma dape na ini Pambuiten, Paramaribo, Wanica, Latour pasi, Javaweg pasi, Libanon pasi, Kopiweg, you know, ala den presi dape mi e bari wan bigi odi dape na ini, na Pambuiten, Van Kannenweg, Livornosteeg, Ephraimszegen, ala den presi dape, èn dape na ini a binnenstad van Suriname, dape na Rijweg, Ringweg, Rijweg, ala den sortu weg dape na ini Wanica, dape na den mall, Geyersvlijt Mall, ala dape mi e bari un dape wan bigi odi, èn dan ga ik straight na ini Frankrijk. No, wi o go na Frans Guyana fosi. Dape na mi e bari odi dape gi ala den sma dape na Frans Guyana, lespeki, grani anga sakafasi. Èn ala den sma dape na ini Curaçao, mi e bari odi. Dape na Frans Guyana, mi e bari Celine, Veronica wan bigi odi. Èn den sma dape na Aruba, Curaçao kondre, un alamala dape mi e bari wan bigi odi. Èn dan mi e go te na tata kondre Europa. Ga ik iedereen daar groeten, daar zo in Nederland, Rotterdam, Amsterdam, Arnhem, Zwolle, Lelystad, Hilversum. Ala den sma dape, pe un de, Utrecht, pe moro, sortu presi moro. Bembre dape, ala den sma dape mi e bari wan bigi odi. En dan groet ik iedereen ook daar zo in België. Pardon mensen, kon mi dringi watra. Mensen, mi bai wan bigi cup. A bigi. Ai. Pardon. A kowru korsi kun so wan na koma no en. Maar in elk geval, ya, odi, odi dape mensen, dape na ini Europa. En dan gaan we rechtstreeks naar Frankrijk, dape na Mels, anga den pikin fu en, odi, odi. Lespeki, lespeki, èn Bayo dape, anga en frow, anga den pikin fu en dape, anga den brada fu en, odi, odi, lespeki, nanga sakafasi, mensen. Goeiedag, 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 goeiedag. En dan mi e feliciteer ala sma, want er waren vele verjaardagen in de afgelopen dagen. Mi e feliciteer un alamala, den wan san friyari ini den dei san pasa èn den wan san e friyari tide èn san friyari o kon tamara. Èn ala dei dati fesi mi e feliciteer un alamala pe nanga un bigi dei. Èn den sma san abi sikiwan na oso of na at'oso, un kon esi baka na un lobiwan, èn den wan san den lobiwan go na sabana. Ik condoleer un alamala nanga un lobi verlies. Ya mensen, vandaag is zondag. Tide konfo, yu sabi, mi o taki wan sani dya. Ma bifo mi o taki, mi o taki disi fosi. Wi leki Srananman, wi leki libisma tapu a grontapu, mi no taki Srananman. Wi e kon na grontapu, èn te wi e kon na grontapu, sonten wi e si sani, èn sonten wi wani du sani, maar sonten un no e luku unsrefi son leisi, èn aksi unsrefi taki, ei, o fa nanga misrefi. Sonten sowan fu un no e frede luku unsrefi ini a spikri. Son sma no e luku, den e luku ini spikri, ala den e frede. Omdati den no wani si suma na den. En daarom, yu mus altijd, mi e luku graag misrefi, mi e luku ini a spikri, mi e si, ma mi no e luku, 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 ma yu sabi toch, maar san mi wani taigi unu. Sonten yu abi fu luku yusrefi bun ini a spikri, dan yu mus aksi yusrefi, o fa, suma na mi? Mi lobi misrefi, mi moi, mi lelijk, mi fatu, mi mangri, mi wiri syatu, mi noso bigi, mi yesi bigi. Te yu e bigin aksi den sani disi toch, dan yu mus drai baka, dan yu mus taki wakti. Ala sani san mi kisi, na so mi kon na grontapu. Mi no man tyentyi noti. Yu kan go meki den man koti yu noso, poti wan tra noso gi yu. Yu kan go meki den man reconstruct a noso fu yu, yu lepi, yu yesi, yu wiri, yu kan poti transplant, yu kan tyentyi kleur. Ma dati a no yu. Èn dape a e kon pe yu e lasi a vermogen fu yusrefi, denki taki, mi e suku du wan, de wan tra sma, èn mi e suku lobi wan tra sma, mi no e suku lobi misrefi. Èn dape a verwarring e kon tussen yu nanga yusrefi. Yu ferstan? A dape a wantrouw e kon, a dape a vertrouwen no e kon bun over tussen yu nanga yu, nanga den konfo. Yu ferstan, brada sisa? Omdat zij de furu fu unu, wi e suku wan sani fu hori unsrefi, wan houvast. Son umasma e suku wan manengre, son wan manengre e suku wan umasma. Yu ferstan? Ma sonten, sonten yu no mus go suku no wan sma, bika te yu kon na grontapu yu kon yu wan. Son fu unu kon nanga wan paar. Ma moro furu na yu wan kon. Dan sanede yu mus go suku wan houvast, sanede yu mus go bendi yu anu na wan tra sma, of sanede yu mus go waka wan tra sma pasi, of sanede yu wani luku leki wan tra sma. San mi wani taigi un, brada sisa, a sani disi na wan sortu hebi, èn a e libi nanga yu yu heri libi langa. Yu e kisi trobi zomaar nanga sma, yu e du ala sortu sani, èn dan yu e aksi yusrefi, san mi e du verkeerd? Mi e abi wan bun wroko, mi e du disi, mi e du dati, ma a sani de yusrefi. Yu no lobi yusrefi. Èn daarom, brada sisa, yu mus altijd lobi yusrefi. Altijd yu mus suku brasa san yu abi. Altijd yu mus taigi yusrefi, ei, mi moi fala. Altijd yu mus taigi yusrefi, ei, mi a wan tranga konfo yongu, mi a wan tranga ingi, mi a wan tranga kromanti, mi a wan tranga fuku, mi a wan tranga kantasi, mi a wan tranga bakru. Yu ferstan? Want a e sori mi ala sani san mi wani du. Ala den konfo e luku mi bun. Èn daarom dido dido mi lobi den, èn dido dido mi o brasa den hori. Dati na a sani san e mankeri mindri un alamala, brada nanga sisa. Èn dape yu e si furu fu unu, wi e degedege te un mu du wan sani. Furu fu unu, wan sani yu mus bai, ma yu e degedege fu bai a sani. A no trobi, a no trobi efu na konfo, yu mus bai wan sani, yu e degedege, pardon, dan yu mus go aksi disi, dan yu e bel disi aksi so, fosi yu bai a sani. Yu mus man meki a beslissing srefi. Taki, ei, tide mi o go sidon tide, mi o go taki nanga den konfo fu mi. Tide mi o go, dan mi o teki wan sigara, dan mi o smoko wan sigara, winsi mi no e smoko, ma mi e smeri a sigara sote sote, Mi o teki wan sigara, mi o go smoke. Mi o teki wan sigara, dan mi o smoke wan sigara, dan mi e smeri en tumsi. Mi o teki pikin pemba poti a anu, mi e smeri en tumsi. Mi e smeri wan biri, mi o go dringi wan biri. Mi lostu kasiri. Na so a sani dati mus go nanga yu. Omdat sei de, te yu e kisi den smeri, den tesi, den lostu, toch? Want yu mus sabi, a no yu wan de, a no a yorka wan de. Ma sonten a yorka e meki yu denki, a yorka e kon taki na en wan de son leisi. Ma a no en wan de. Trawan de tu. Dan yu mus sabi taki, ei, efu mi firi, dati betekent na den trawan e meki tyari a tesi kon gi mi, tyari a boskopu disi, dan mi mus go waka go du san den taigi mi. Bika wi alamala, bika so wi alamala, yu nanga yusrefi, a yorka nanga den konfo o man tron wan. Ma te yu no e du bepaalde sani san yu e si krin, want furu fu unu e si fala krin. Furu fu unu na probleem srefsrefi. Sonten wi e prakseri, ya, mi no sabi noti, ya, disi, dati, mi no man. No, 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 brada, sisa. Luku, a sani kande bikasi libisma manipuleri wi furu, èn taigi wan lo lei, èn te nanga now den go ete nanga lo lei, dan yu e denki taki, yongu, a sani na wan moeilijk sani, mi no bigin. No. Mi o taigi wan sani, wan wroko, toch, fu du wan wroko gi wan libisma, a e teki, fu puru wan, kon mi gi wan voorbeeld. Fu wasi wan, fu seti wan apuku, toch? Fu sreka wan apuku. Yu o prakseri a o teki dei, dei, dei. No. Efu fuka no de nanga apuku, toch? Efu apuku e bari kondre kon a kondre kba. Kande wan dei nomo yu abi fanowdu fu taki nanga apuku, èn yu o gi en wan watra, dan yu kaba fu en. Wan dei. Èn kande no eens na wan heri dei, kande na 2 uur. Yu si san mi e taki, toch? Ma a dyesi, te yu bigin wan sani, a dyesi na wan bigi sani. A dyesi, yongu, a dyesi na yari, yari, a dyesi a wroko just de so bigi. No. Bikasi, luku, mi o taigi wan sani ya, brada, sisa, yu mus sabi a sani disi. Konfo, wi kon poti en so, wi nanga libisma, wi abi konkru te wi e taki. Yu e miti wan sma, wi o taki a tori so, so, so. Ma konfo, kon un taki yu mus go a Sranan kondre, toch? Of yu mus miti wan sma na Sranan kondre, èn yu de a Europa. Dan yu mus spari omeni dei fu go du a tori dati, fu go na, of omeni mun, of omeni yari, fu go a Sranan go miti a sma. Ma konfo no abi a sani dati. Konfo na seconde. Dan a de direct bam bam. Anga a sma e miti direct a Sranan. Anga tra, a no a sma, anga tra kon, ne a kon taki a sma, anga tra konfo e miti direct. Dan den e kruderi. Èn na kruderi san den e kruderi san wi no sabi. Bika konfo no e taigi un ala sani. No wan sma no kan kon taigi taki konfo e taigi den ala sani. A no kan. Want efu konfo mus taigi ala sani, toch, dan a konfo no abi du noti, dan yu du ala sani, toch. A no so, toch. Den konfo e tyari kari wan pikin pisi. Sonten den no e taigi neks. Sonten yu no mag sabi san e psa. Na te a o psa dan yu o si. Yu ferstan? Na te a yuru doro dan yu o si san e waka kai yu tapu. Sonten yu kan de a oso, kon taki yu a wan obiaman, dan yu kan de a oso fu wan obia-uma. Dan yu mus ben go a strati, ma gewoon yu skin piki taki no gwe. Gewoon so. No go a strati. Sidon rustig. Smoko wan sigara. Teki wan shot. Dan bamba yu e si wan sma e waka kai tapu. Of, a no, niet eens wan obiaman, kon poti en so. Wan libisma. Sonten yu go a wan presi, ma plotseling yu si taki no go yara, tan a oso. Yu tan a oso, yu si brada waka kon a miti yu. Of yu sisa waka kon, of yu neef waka kon. A no abi de noti. Ma konfo hori na oso, omdat a konfo si kba, den tra konfo kruderi kba taki, ei, hori en na oso, want mi o kon, no meki a go a strati. Yu ferstan, brada sisa? Daarom, san mi wani taigi un tu, brada sisa, un mus sabi taki, un no meki spotu nanga yusrefi. No meki spotu fa yu e tyari yusrefi, èn fa yu e taki nanga yusrefi, fa yu e bribi ini yusrefi. A pasi san a Nana Tata poti gi yu, a pasi san yu mus waka. Omdat san ede, a na wan belangrijk sani fu wi, fu wiki yusrefi. Bika furu fu unu e sribi. Furu fu unu no wiki ete fu si taki, ei, mi leki wan libisma leki yorka, belangrijk, èn mi mus hori misrefi hei. Solanga yu no e doti yu anu, solanga yu no e winsi sani gi wan libisma, yu no e go diki olo gi wan libisma, yu no e go a sabana go teki sani gi sma, yu no e go a busi go teki sani gi sma, yu no e go a liba go teki sani gi sma, dan yu no abi frede noti. Dede, a no wan sani frede. Want dede, yu no e dede. Den man taki yu e dede, den man e lei. Na wan manipulasi dape. Yu no e dede. A buba fu yu e gwe. Ma yorka fu yu de. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na wan manipulasi dape san de moro furu, san e meki wi leki libisma e frede fu du wan lo sani. Wan lo sani. Wi e frede, o, na wan ogri mi o go du. O, no, mi no kan du. O, no, a no bun. O, a konfo dati no bun. No, mi no wani fodu yara. O kon tai mi neki, of o aksi mi disi nanga dati. No, a kromanti disi o meki mi frei tumsi, dan mi o fadon so leisi. O no, dan yu si toch. Of dan yu e go, dan a sma e taigi taki, no, un no man seti a kromanti fu yu ete, want yu yongu ete. Yu yongu ete, yu mus kon feni wan wroko, dan yu meki wan tu moni. Dan yu mus kon, yu sabi toch. Èn dati na den bepaalde sani san famiri e taigi den famiri den taki dati no kan ete, yu mus wakti so, of wi o wasi so, ma te nanga leisi den wasi so, ma te nanga leisi a sem sani e du yu. Èn dan te den du wan sani gi yu, dan a go nanga langa bere, a dyesi den no wani. Den hari den noso, ala sortu sani. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, brada, solanga yu e bribi tapu yusrefi toch, dan winsi famiri kon taigi wan malligheid, leki fa den taigi mi, yu ferstan, èn leki fa mi go na den tapu, dan den no man taigi mi malligheid. Yu ferstan? Want dan mi, den bigi sama fu mi, den redi redi, bika mi meki den redi taki, ei. Èn dido dido mi e taigi un altijd, te wi e go tapu wan obiasma fu koti wan luku fu wroko gi, yu mus taki nanga yusrefi taki, bow, leki mi nyata. Pardon mensen. Yere no, nanga ala lespeki, mi o go na fesi wan sma, maar mi, un mus alamala, te na den wan sa go a sabana, un mus kon nanga mi. Un waka nanga owru, un waka nanga gon, un waka nanga tyapu, un waka nanga skopu, un waka nanga hark, un waka nanga plein, un waka nanga ala sortu sani. Want efu wan sani no de bun, mi wani un waka kon a fesi fu kon taki. Un no meki mi sidon dape fu arki law. Un no meki mi teki, meki sma teki mi leki mi figi futu. Dan te yu waka go tapu so wan obiasma toch, mensen, dan èn yu go nanga ala bun fu yu ati èn yu opo yusrefi, meki a obia si. Winsi a man na wan kwakzalver, a uma na wan kwakzalver toch, dan te yu sidon dape, dan taawan kon taigi yu law, dan wan konfo fu yu o waka kon kande. Kande a naki a man wan klap, of a frow wan klap. Yu ferstan? Kande a tapu en mofo insgelijk. Èn dati na so yu altijd mus waka go tapu wan obiasama. No waka gewoon. Yu mus go nanga ala sani. Yu mus teki nanga ala sani san de a sabana fu yu mama sei, papa sei, ala sani mus kon. Ala den konfo, a no trobi sortu, alamala mus waka kon na yu baka. Want yu o go poti yu, te yu e go na wan obiasma, na leki te yu e go na wan weti datra toch, den Europeaanse dokters. Yu e tyari yu nowtu go meki a man yepi yu bika yu e siki. Yu e go na obiasama fu meki a sma yepi yu, yu e tyari yu ati go poti ini a man anu. Èn na wan gevaarlijk sani. No, luku no. Brada sisa, mi o taigi wan sani dya, arki bun. A obia, a pas, a begeleiding san wan obiasma e poti yu. Èn yu e go nen, na wan gevaarlijk risico leki wan libisma, leki konfo, yu e teki. En daarom yu mus de voorzichtig. Daarom yu mus de voorzichtig, omdat san ede, a man of a uma kan du san a wani nanga yu. Want yu e poti yu vertrouwen ini a man of a uma. Èn dido dido yu mus go nanga ala bakaman. Èn dido dido yu mus luku nanga yu ai. Arki nanga yu yesi. A no ini noso, toch? Èn taki yu mus taki, yu no frede taki. Yu no frede. Srefsrefi. Yu mus taki, omdat san ede, na taki yu e tranga yusrefi. Èn na taki yu e lusu yusrefi. Èn na taki den konfo e lobi yu. Èn na taki den konfo e waka kon. Yu no sidon gewoon. Ya meneer. Ya. Ya, ya. Dan a man taki wan sani dan yu no de eens. Oh, no, no, no. Mi no sabi san yu taki, want mi no man membre a sani san yu taigi mi. Ma mi o denki abra a sani. Ma sowan sani, sowan sani, fa a sani dati sa. Yu mus taki, yu no mus tan tiri. Sonten a e kon tu, tapu brada sisa, taki yu e de so gespannen, taki yu e lasi srefi, taki yu e aksi yusrefi san yu sabi sa. Ma dan ini a luku san a man, a bigisma e luku gi yu, yu mus taki nanga yu, dan kon fu yu sei fu yu. Taki bai, efu un si wan sani verkeerd, un kon taki, efu un wani kon a kondre, un kan kon a kondre tu. Kon taki nanga bigisma. Un kon sori suma unu. Taki un a no zomaar, un de tu. Leki fa a sidon dape, mi sidon dyaso tu. Mi na basi fu misrefi. Omdat san ede, brada sisa, no meki a fout. Yu na yu basi fu yusrefi. Èn a basi san sidon na yu fesi, en na basi fu ensrefi. En na basi fu a ton pe a presi fu e lontu en dape. En na basi. Ma yu a no soso tu. Yu a no soso. Èn dido dido yu abi fu sori yusrefi taki no, mi de, yon. San yu fusta, mi de, mi de. Yu sabi toch. Èn taki, èn dati e meki yusrefi lusu, èn dape den konfo fu yu e tyari sani kon gi na yu koko, èn sori yu sani san a konfo, a obia e si, dan yu e feni yusrefi san e pasa. Dan a lusu e kon. Want door a obia e taki, nanga yu e taki, a lusu e waka kon helemaal. Ma efu yu no e taki, want kande a obia si san a musu si, ma yu taki wakti ma. Mi yesi e singi son leisi. Dan a obia o luku. Want sonten, sonten, a no taki a obia no e si ala sani. A no taki a obia no si, ma a obia e wakti sonten tapu yu fu aksi sani. Yu fusta, brada sisa. Dan te yu taki o mi yesi e singi, dan a obia taki a bun, kon mi luku. Ma a obia sabi bara. A sabi ba. Dan sonten, sonten dan a obia e go, dan e kon kruderi nanga den konfo fu yu now. Ei, fa a waka? San na a tori? San e psa? Dan a obia o go, dan a obia o kon baka. Dan a obia taki luku no. So, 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 bla, bla, bla. Sowan dei, sowan dei, sowan sani psa, sowan sani psa. Yu ben yere wan bari, ma di yu yere a bari, yu no piki. Dan ala leisi a e bari na yu yesi, ma yu no e piki. Dan disi leisi a tapu yu yesi gi. Dan yu taki wakti. O na bari, ma mi no ben sabi yere. Yu si a sani toch, brada sisa. A nonchalant fu wi, toch, a nonchalant san un abi ini unsrefi toch. Fu negeer sani. Lawlaw sani. Wan luku, mi o taigi yu wan sani. Efu yu de na oso toch, Den yere. Well, mi no sabi yere. Of yu e luku a lontu. No. Efu na doro, go opo a doro. Go opo a doro. Yu no frede, go opo a doro. Luku san de dape. Suma naki doro. Dan efu yu no si noti, tapu yu doro kon baka. Dan yu taki efu yu kon ini mi oso. Sondro mi taigi yu kon ini mi oso, dan yu vrijpostig. Èn efu yu kon meki law dyaso, yu no o gwe moro. Ma o foi. Dan efu yu kon fu bun, dan kon taki. Sori mi suma na yu, kon taki. Ma efu yu de fu ogri, dan mi de fu ogri tu, dan wi o feti. Yu ferstan, brada sisa? Of yu de ini oso, dan plotseling yu yere a doro naki fu yu, bam. A fesi doro fu yu naki, bam. Yu sidon. Now yu opo go luku taki, ah! Suma kon ini sei? Suma na yu? Suma, san na a vrijpostigheid fu yu? A fasi fa mi e taki a dyersi na lafu fu a grappig, ma na so yu mus taki, yu no mus taki, yu no mus go ogri fasi. Want san yu psa toch, a doro san yu naki, san opo dan naki baka dapu toch, na wan konfo waka kon na oso baka. Ma yu mus taki, want a konfo no e du en zomaar, èn yu no e yere en zomaar. Yu ferstan? Bikasi den wani taki yu musu man taigi den èn piki taki, ai, mi yere a sani, mi yere. Efu yu no du en, yu o yere a naki altijd, yu o nega, yu o go. Èn sonten, sonten, yu abi taki, o meki yu sabi, meki yu sabi taki, ei, gwe, dan yu sabi taki, oké, a konfo mi e go a waka. A konfo mi e go a waka, a bun. Sonten, sonten, yu e rei nanga yu wagi, ma yu e firi taki, ei, wan sma de a mi sei, of wan sma de a bakasei fu a wagi fu mi. Of bakabron fu mi. Fosi na bakabron, mi anga fiksi toch. Dan yu mus taki, ei, fa a waka, suma de ape? San wi e go a waka no? A bun, dan kon gwe. Meki ala sani waka bun yere. Meki mi feni wan moni yere. Te mi go bun na wroko, meki ala sani waka bun. Yu mus taki, yu mus taki nanga yusrefi, yu mus taki san de a lontu yu, yu mus taki san yu e firi. Efu na wan waran kowru weiti, ei, san na a waran weiti, suma e tyari a waran weiti kon yu? Yu mus tapu en wan ten, yu e meki faya tumsi. San na a sani san yu e du? Suma na yu? Want a sani san yu e du, mi no lobi a sani srefsrefi. Mi no e firi bun. Mi no e firi bun srefsrefi, tapu a nonsens. Of taigi mi san ede yu e du en. Anders efu yu no taigi mi, wi o feti. Want mi de feti fasi. Want efu wan sani e irriteer mi, dan mi de feti fasi, mi wani feti nanga yu. Yu mus sori a konfo taki, yu mus sori yusrefi taki yu no e frede gi yusrefi, brada. Yu no e frede gi yusrefi. Èn dati na sowan fasi yu e kon bun nanga yusrefi, èn yu e kon de, a no gangster, a no ogri fasi, maar yu e tyari yusrefi taki yu sabi san e psa nanga yu. Yu sabi san e waka nanga yu. Den konfo man, yu man feni yusrefi ini den konfo, èn den konfo man feni yusrefi ini yu. Omdati dati na wan belangrijk sani, brada sisa. Na wan belangrijk sani. Want efu yu de toch, dan wan dei yu sidon, ala sani go switi, ala sani switi moi, a plotseling yu bigin firi beroerd. Yu si ya, yu no sabi san yu mus du, yu e fuga. Yu no sabi san yu psa. Wan sani no bun. Of wan sani bun, of wan sani e pasa. Dan a konfo e tyari dati kon gi yu fu firi. Dan san yu musu du? Go taki nanga yusrefi. Aksi yusrefi, yongu, san e psa? Sonten yu o kisi a piki, ma sonten yu no o kisi piki. Ma a no meki yu bruya. Ma dan san yu musu du toch, brada sisa? Yu musu sidon rustig èn luku san e psa, san e kon, èn san e go. Tamara mamanten te yu opo, luku fa ala sani de. Yu ferstan? Luku a lontu. Omdat san ede, Sonten, sonten a konfo kan taigi yu taki luku, wan sani e waka miti yu of disi dati of san. Ma son leisi a no e taki noti, dan yu mus de rustig, yu no musu bruya tumsi. Ma son leisi, leki misrefi, son leisi mi, te mi e taigi un dyaso, a no taki unu wan abi den sani dati. Misrefi, sonten mi de taki, ei, yo, mi skin fuka, yo, mi no sabi san e psa, ma wan sani de e waka kon, ma mi no sabi san na en. Mi no sabi. Èn sonten, sonten, a fasi fa yu e firi, fa mi e firi son leisi, mi e denki wan bigi problema o psa, ma a no e psa. Ma sonten, sonten wan sani psa, san den konfo kon poti en gi mi na mi skin, ma den no meki mi si a pisi tori dati. Yu ferstan, brada sisa? Den no meki mi si. Sonten, sonten wan feti den feti, of sonten, sonten wan sani den go yepi wan sma. Yu ferstan, brada sisa? Dan yu e kisi a sani. Sonten, sonten kande wan sma de e kosi yu kande tu. Of sonten, sonten wan sma e proberi yu kande fu du wan sani nanga en. Yu ferstan, ala den sortu sani, ala den sani de, leki fa mi taki tu, konfo noiti o kon taigi yu ala sani. Want efu konfo mus kon taigi yu ala sani, yu o frede. Yu o frede. Want san den konfo e du sonten, sonten, na mama frede sani. Efu a kon go taki yu, mi e go a sabana go poti, of mi e teki a sani tyari go a sabana go poti. Dan te a doro a sabana, den miti ala den yorka dape, yu o wani si den sani dati. A konfo no meki yu si. A fu yu, a konfo lon go a busi. Taki mi o go a busi, mi e kon dala. Sidon rustig. Of mi e go ondro liba, sidon rustig dyaso. Mi e kon. Want yu no man go ala presi anga konfo. Want den presi pe a konfo e go, yu leki libisma srefi fu go lala dape, yu no man. Daarom, brada sisa, yu mus sabi wan sani. A geestelijke wereld na wan bigi, bigi, bigi sani san wi denki un sabi. Want dya furu man den go, den taki den sabi a geestelijke wereld. Fa mi dyaso, brada sisa, ik ken het geestelijke wereld niet. Mi no sabi en. Ma na konfo sabi en, èn na konfo e sori mi pikinso fu en. Dan mi sabi pikinso san mi e tyari kon gi unu, brada sisa. Ma a geestelijke wereld is, a no wan pikin sani. Na wan mama sani pe mi no man stel mi, mi no man taigi un fa, want mi no sabi fa. Mi kon taigi taki mi sabi fa, dan mi e lei. Yu ferstan? Dati mi sabi disi, mi sabi dati. No. Mi no sabi srefi pe Anana Tata, fa Anana Tata e luku. Ma mi miti bigi sama, mi miti bigi sama tijdens mi sreka, sori mi sani. Ma mi o taigi unu wan sani, kande unu no wani bribi. Èn mi o taigi unu, un umasma dape san de na tapu a grontapu disi, un arki mi bun. Un arki mi san mi o taigi unu. Un mus sabi. Mi no taki dati wan, un na wan gado fu a grontapu. Un na wan gado fu a grontapu. Ma un no sabi a sani dati, un no sabi. Un no sabi omeni makti un abi. Un no sabi no. Bika sanede mi e taigi unu dati, bika di mi e sreka baka dei, baka yari, dan un no wani sabi, un no wani bribi. Na umasma e sreka mi. A no manengre. Na lala umasma konfo e sreka mi. E sori mi sani. Èn mi e taki altijd taki wi libisma, manengre tapu a grontapu, un denki un abi makti. Un no abi makti. A makti sidon na umasma. A ala makti sidon na umasma. Ma manengre e prei tide dati de tapu umasma. A no tru, yere. Den prei gevaarlijk. Den kosi den, den du ala sortu sani. Ala sortu sani. Mi no e taki mi no, Te taki mi, taki misrefi tu, mi de ini en tu. Mi de ini en tu, bika mi na wan manenge. Ma un mus abi furu leki manenge lespeki gi wan umasma. Un mus abi en, bika a sabi de ini den anu. A de ini den anu. A dido dido, mi wani taigi un umasma. Un no frede noiti, noiti fu du wan sani gi unsrefi. Un no frede noiti fu opo mofo. Un no frede noiti fu feti gi yusrefi. Èn noiti du wan sani taki yu e si yusrefi of yu wani de wan tra sma. Lobi yu suma na yu, bikasi na dati na Tata gi yu. Èn di a gi yu yusrefi, a buba san yu e tyari yu leki yorka. A no zomaar a du dati. A sabi sanede a gi a buba dati. A sabi sanede. Dan yu mus tyari en na a fasi. Dan yu no mus suku waka tra sma pasi. Èn yu mus de, yu altijd yu mus taigi yusrefi, mi na wan gaan uman fu misrefi. Bika du iniwan sani san wan manenge e du. Bika a mi na konfo e bari tapu mi koko. A mi na e waka na tapu a pasi. A mi e du ala sani. A mi e meki pikin. O umasma. Na a manipulasi san libisma, san manenge poti ini umasma, taki umasma e denki so. Umasma e prakseri taki mi musu abi wan man. Mi musu, a mus de so. Winsi a man e kosi mi, mi wani a man. Mi lobi a man yongu. A man e naki, mi lobi a man yongu. So man e du ala sortu sani nanga umasma. Unu meki a sani pasa nanga unu. Èn un mus leri un umapikin taki den abi makti fu du iniwan sani san den kan du. Solanga den no e poti den anu ini doti, ini sani san den no e poti den anu ini. Solanga den no e diki olo gi trawan. Solanga den no go a sabana gi trawan. Solanga den no go a busi go teki sani gi trawan, a libi ape. A sani san mi e taki dyaso, brada sisa, na wan sani san furu yu no e yere abra sani abra umasma. Ma a no taki manengre no abi noti, no. Manengre de fu en, ma uma de bigi moro en. Want mi o aksi unu now. Suma e go a obiakampu moro furu? Suma? Umasma. Suma moro problema te a kon tapu bakru? Umasma. Suma moro problema te a kon tapu fodu, kiri fodu? Umasma. Yu mus tan, brada sisa. Ala sani umasma. Apuku, apuku. Kromanti, kromanti no kan go solisi. Ma kromanti solisi de. A kromanti. A dyaini. Dan ala, luku no. Sonten, sonten a manengre prakseri a den wan e kisi dyaini. A den wan e kisi kromanti. A den wan e kisi fa den kari en, kantasi. Dido, dido. Un no wiki den. Dido, dido, a umasma no wiki den. Ma omdati umasma altijd abi wan sani taki, ma mi no e bun nanga den sani dati, mi e meki libi en gi a man, of libi en gi manengre, na manengre sani. Mi na mi apuku, mi lobi mi ingirisi. Sesere yere taki a bakromanti fu den. Èn sesere yere taki abra Aisa fu den. Abra fodu fu den. Sesere yere. Ma den konfo dati e bari tapu den, tapu umasma. Ma san na a sani toch, dan mi e kon baka tapu a topic san mi e taki tide abra. A bribi, a lobi, a vertrouwen èn kon mi poti en ini wan tra fasi. Yu no mus frede. Want Son libisma, mi no go moro tapu a uma sani. Son libisma de frede. Èn a sani e kon tu. Son libisma de altijd aksi tumsi furu sani, yu e aksi furu sani. A buku bari. A bo taki mi na Franklin. Mi mopo fu mama sei. Mi abi wan saka nisa. Mi abi wan sekiseki. Mi abi wan owru, mi abi wan dripatu. Dan yu e kon. O, san yu e du nanga sekiseki? San yu e du nanga owru? San yu e du nanga dripatu? No, no, no. A sani dati un mus tapu a sani dati. Yu no mus go aksi, aksi. Te a yuru doro. Te a yuru doro, dan yu o si. Sanede a saka nisa, sanede a owru, sanede a dii futu patu de. Want sonten yu kan abi tapu yu tafra wan biri of wan, kon taki wan bui sidon dape omeni langa ten, yu no e fasi en srefi san de dape nomo. Ma a konfo taki yu mus abi en. Dan di den baka 5 yari, dan wan sma kai oso. Dan sma bari, iya kala, bari meki rigeri. Dan yu opo now, dan yu waka go a ini tafra. Dan wan konfo bari e koko now, dan konfo lon, lon go na tafra fu yu, dan poti en bui kon now. Piu! Dan a poti a bui na en anu, dan a anu fu en faya, a anu fu en kuku. A di a anu kuku fu yu, dan yu waka go du san yu mus go miti a konfo now. San mi wani taigi unu, brada nanga sisa. A sani de taki, ala sani abi en ten. Ala sani abi en ten, a dei, a neti. Ala sani. Ma wi libisma, un wani lon. Bam, bam. Mi wani lon hesi, hesi, hesi. Èn a sani san yu psa tu toch. Wi e lon hesi, hesi toch. Ma te un lon toch, dan wi e miti furu. Wi e feni furu. Ma ini a feni san wi e feni, wi e feni wan heri dyari nanga feifi oso. Feifi wagi. Èn un feni en binnen 2 yari, un abi ala den sani dati. Ma binnen 7 yari, yu lasi ala sani. Sanede? Sanede yu lasi ala sani 7 yari baka? Omdat sanede, a di yu e lon, yu no luku bun fa yu e lon. Yu no e luku bun san de tapu yu pasi. Yu no e luku bun san yu musu du. Want yu lon 2 yari, yu feni ala sani, ma ini den 2 yari a konfo e kon e taki, yu mus bai wan keti yere poti a yu skin. Yu mus bai wan champagne meki mi dringi. Luku a champagne dati yu bai gi mi. No, mi no bai a champagne, mi o bai a champagne disi, disi bun, a e kosi 300 dollar, dati e kosi 20 dollar, mi no wani dati, mi wani disi. Mi wani wan pepra watra nanga tyanu mara. No, mi no tyanu, no, mi wani wan pepra watra, ma un teki taka gi mi nanga disi. Dati na ini a 2 yari. Ala den sani san a konfo e taigi yu, yu e negeri, yu e de a tegenovergestelde. San o psa nanga yu? San o psa nanga yu? 7 yari, yu e lasi ala. Dan te yu lasi ala toch, dan yu taki yongu, mi ben du ala sani yongu. A konfo aksi mi, mi e du dati, a kon. Te yu de disi e psa nanga mi, wan sma e prei mi. No, yu e prei yusrefi. Yu e hori yusrefi voor de gek. Sonten a kon taki, mi wani wan linga, ma linga san mi wani na so a mus de. A mus de zilver, anga wan redi ston. Yu go bai wan 20, 30 karat redi, ma moksi redi anga weti ini en. Yu de, yu no. Yu o taki, ai, mi du wan bun sani, mi bai. Ma yu no bai a juiste sani, yu no waka. Wan leki a kon taki luku no. Go tapu a tafra dape. Yu o si wan redi soft, teki en. Ma yu go tapu a tafra, yu go na a tafra, yu si tu redi soft, tu grun wan, anga tu geri wan. San yu o du kande? Sonten son libisma e de law. Den o teki beide, ala tu redi soft den o tyari kon. Of beide teki wan trawan, den taki, a no sari, mi o teki a trawan tu dan. A konfo no taigi yu du dati. A konfo taigi yu taki teki wan, a redi soft, tapu a tafra wan redi soft. A no trobi san dape. Ma na a tranga yesi san wi, èn a kori san wi e kori unsrefi, wi e kori unsrefi furu. Mi srefi de ini en. Mi no puru misrefi uit dati mi no e kori. Èn a sani dati un mus feti, wi alamala mus feti. Wi alamala mus feti. Un mus feti fu, èn a konfo sabi taki unu altijd wan tegenstrijd de. Altijd. Èn daarom sonten wi e kisi fonfon. Daarom sonten wi e bari. Sonten son leisi yu no e firi bun. Yu ferstan? Yu e si, yu e firi so feri. Na konfo e strafu yu son leisi. Na konfo e strafu yu. Omdat sanede yu no sa te a sa gi yu. Dan a o strafu yu. Dan yu aksi yusrefi sanede a konfo e strafu mi. A konfo mag strafu yu, want yu tranga yesi. Want efu a no strafu yu, yu o gi en moro furu wroko, a mus wroko moro tranga. Want efu a taigi yu go teki wan, go wasi wan kromanti watra, go teki kromanti wiri, dan yu wasi yusrefi. Dan yu wasi, kanka yusrefi. Want tamara, te yu go a strati, wan sani de ape, dan un feti a sani. Ma yu taki no, mi o wasi paka tra wiki man. No, yu si a sani toch, brada sisa toch. Efu a konfo taigi yu wasi tide, yu wasi tide. Tra wiki na dede yuru fu yu. Want na tamara a dede, a sma o kiri yu tapu a pasi. Te yu feni du dati, san o psa nanga yu? Dan yu o taki ai, pe konfo ben de. Want dati den taki toch, pe konfo ben de. Pe konfo ben de, pe mi mma dede ba, sani e grabu mi mma na en neki, pe konfo, mi pikin, pe konfo de. Pe den de. Den go luku san yu leki libisma du. Want un libisma toch, brada sisa. Un lobi pusu a schuld ini wan tra sma su. Noiti a de mi. No, mi no du en. Ik heb het niet gedaan. No. A no kon taigi mi neks, a konfo no kon taigi sori mi noti. O ya? Efu a konfo taki a sori yu, yu no kan taigi taki a konfo no sori yu. A no kan, is niet mogelijk. Ma furu sma abi dri ai, lobi taki, no, mi no sabi. Mi no si en, mi no kisi a boskopu. Mi no si a puku yara. Of a poku lei. Dan a puku snapu leti a yu sei yara. Leti a yu sei a puku snapu, a puku e taigi a obiasama. Dan yu wani taigi mi taki a puku e lei, of na yu leki yorka e lei. Èn dati na a twee, a feti tussen yu nanga yu konfo. Ma yu musu poti yusrefi altijd na wan rostu fasi. Èn altijd yu mus taigi yusrefi: Ei, mi lobi misrefi, yongu. Ei, mi lobi den konfo, yongu. Ei, konfo, mi lobi unu, yongu. Nana, tata, mi lobi, lespeki, grantangi. Èn den wan san go a sama fu mama sei te fu papa sei, grani fu ini ibri wan sani di un libi a baka gi mi, winsi san. Luku famiri. A e libi furu gi den granpikin nanga den pikin. Famiri du wan lo sani. Ma den sani san den du, sowan den du bun, sowan den no du bun. Ini mi ai, ini yu ai kande. Yu ferstan? Ma na dati den bo wani. Na a sani dati den teki fu du. Ma di den du, den meki fowtu fu no taigi yu. Yu ferstan? Èn no tyari a boskopu fa a musu waka. Èn dape a problem e kon sidon tapu yu skowru, tapu yu pikin, yu granpikin now. Dan èn sowan den du zodanig sani taki a hebi so fu go waka, go puru mofo, go aksi pardon gi den kon, na den konfo, a den yorka. Èn sonten, sonten a kan tyari dede tu pe wi e frede. Yu ferstan? Ma frede, un no musu frede. Un musu waka a pasi, omdat san ede, a sani dati no e gwe noiti. Tenzij wan fuka, wan dyugudyugu de pe a konfo e hostan fa a no wan, a wan so, dan wan obia srefi mu taki yere no bakru, yere no yorka, a no trobi san yu e taki, ma disi mus pasa èn dati no pasa, mi o nyan yu. Mi o nyan yu. Mi o nyan yu direct, mi o nyan yu. Want a no de na yu, a de na nana tata. A de na nana tata, mi o nyan yu. Efu yu wani tan ini a bere, yu wani tan hangra tapu api a sma dati, dan yu mus du so, yu mus du so. Kori no mus de. Want efu yu denki fu drai, mi o nyan yu. Dan yu kan si srefi dati na bakru of a yorka o taki a bun. Dan yu e seti sani fa yu wani. Omdat mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Te wan konfo mopo a posu, dan a waka kon na yu tu. En fosi basi san a ben de, meki mofo. Te a kon na yu, yu mus meki mofo anga en tu. Yu e meki wan tra mofo, wan tra contract yu e teken nanga a man. A no contract, ma wan tra mofo, wi e taki contract, ma wan tra mofo yu e meki anga en. Na leki te yu go a wan, yu go yuru wan oso tu. Dan te yu go tan na oso, te yu go, den sma san ben tan a fosi, den ben pai 750. Ma now yu e go tan, a man e aksi 1000 dollar. Of 1000 euro, of 1000 Sranan moni. Na so a de te a konfo kon na yu tu. Yu mus don kruderi nanga a konfo taki luku no. Yu de na mi, ma mi de so. Mi no e smoko, mi no e dringi. Mi no e kiri sma. Mi no e kosi sma. So a mus de. Efu a no kan de so, mi nanga yu no kan waka. Dan yu kan gwe go suku wan tra sma. Go hanka. Ma mi no e waka na pasi. Yu ferstan? Anga ala den konfo, yu mus kruderi. Yu mus meki mofo nanga den. Yu mus taki nanga den. Luku so, so mi wani. Mi wani rei wan bigi wagi. Mi wani leri a skoro. Mi wani kisi so wan diploma. Mi wani disi, mi wani dati. Yu mus taigi den. En dan efu yu mus kisi den sani dati, ga je het krijgen. Ma efu yu no kisi den sani, yu no mus go denki taki ai, na soso yu unu de. No. Den konfo de fu kande tra sani. Maar a no so san yu wani yu o kisi, want san yu wani na grontapu sani. Den konfo no abi, no musu. Nana tata taigi den fa den mus tyari yu, na so den o waka tyari yu. Ma efu yu wani taki no, a nonsens di mi no wani, mi o go teki wan tra konfo yara, mi o go suku wan tra sani. A de na yu. Yu mag, yu abi a recht. Yu abi a makti, yu kan du san yu wani. Ma yu mus sabi, san yu e prani, a dati yu o kisi. Èn san yu o kisi, na dati den pikin fu yu o kisi, èn na den granpikin fu yu o kisi. Dan yu mus tyari a tori go na den oso, sori den èn taigi den san yu prani. Yu ferstan? Èn te nanga dei tide, yu abi wan lo, wan lo, wan lo libisma, den go prani. Den go prani. A no den wan san ben de bifo, bifo ben e prani. Den wan san de now e prani. Èn te den e prani, den no e taigi no wan sma fa den prani a anisabon, san na krontobon, san na banabon, san den prani. No. Na bakabaka, of sonten, a no bakabaka, sonten den pikin fu den, den granpikin fu den, den dyompo dyompo. Trawan no man waka wan fasti, trawan no man du disi, trawan man, ala sortu sani e psa nanga den. Wan sonten, sonten, a wan san go prani, a tyari den pikin fu den, tyari den granpikin fu den go dape na a bon san e prani. A diki a olo di a e prani a man ya a bon, poti a man ya a kon dape ini a bon. Ma dan a teki den pikin fu den granpikin poti en ini a bon, ini a olo tu. Ha, yu e ini. Jij nu, dan yu e aksi yusrefi, o, fa dati kan? Libisma, fu kon tranga, fu abi bijmacht, den e du ala sani. Dan zogenaamde a omu of a p'pa of disi dati e kai yu, of no, a p'pa of a granpa e kai yu, taki, mi meisje kon, mi boi, mi kon, mi o bori nyan gi yu, mi kon, mi nyan, dringi, ala sani. Dan mi o gi disi, dan mi o gi dati. A seri a e seri. A seri a e seri. Luku a pangi disi, weri a pangi, altijd te yu go si, weri a pangi, poti en dri kusu, disi dati, o bescherm yu fu ala sortu sani. Seri a e seri yu. Kon yu wasi, wasi wan watra fu puru ogri. A e seri yu. A e kon taigi yu mma kande wan law, of yu taigi yu p'pa wan law taki, ai, disi, of yu p'pa e kon taigi yu wan law, disi dati, no, disi dati, kon, disi wi o du dati. A e seri yu. A e seri yu fu kon abi san a wani. A moro sili a e seri, a moro tranga a e tranga. Verstaan? Dan yu leki pikin san a seri, luku, yu a granpikin san a seri, noti no e go anga yu. Srefsrefi. Noti no e go. A libi e takru, ala sortu sani, yu no man feni wan wroko, yu no man leri a skoro bun, neks, neks. Omdat san ede, ala sabi, a koloku fu yu, a e waka gwe libi yu, a granp'pa puru en, of a granmama puru en, of a papa fu yu teki en. En daarom, brada nanga sisa, te yu e luku yusrefi, en dan yu e si taki, baya, mi na a dyesi, konfo de a no de a mi, yu opo go luku san e psa anga yu. Opo go luku, yu e kisi boskopu, den boskopu e de fromu fromu. Yu e feti furu. Omdat den konfo e suku fu lusu densrefi. Ma san no e hori den. Dan yu mus go luku san e psa. Luku ini a oso, go a doro fu a oso. Te mi e taki luku ini a oso, luku ini a famiri. Efu a famiri no man feni a lusu, go a dorosei fu a famiri. Go luku san e psa. En san yu mus abi trutru ini yu, brada sisa, na bribi ini yusrefi. A no trobi fa yu tai. A no trobi fa libisma suku fu poti yu a ondro. Yu mus abi altijd wan bribi taki mi o kon a loktu. Mi o kon a loktu, èn mi o feti fu loktu. Èn mi o feti fu lusu misrefi. Te yu e waka nanga denki taki mi kan lusu misrefi, mi kan du san wan trawan kan du. Ma yu mus suku en na bun fasi tu, èn yu waka na bun fasi. No suku lusu yusrefi ini wan tra fasi taki yu e tyari sani kon ini yu oso. Omdat san ede, te yu du dati, den konfo san Nana Tata seni kon gi yu, e go nanga baka, go nanga sei. Dan den meki a wan san yu tyari kon du san a musu gi yu. Èn moro furu na soso tu sani, bun nanga ogri, yu o feni ini a man dati. Ini den konfo na bun san den e si taki dati yu abi fanowdu. Ma trawan san yu tyari kon, a e sori ala sani. Fa yu kan kiri sma, fa yu kan kroi sma, fa yu kan go furu, yu kan du ala sani a e taigi. Èn a e taigi a kan du ala sani, ma a e lei. A e lei. Wan sonten te faya miti en, a e lon gwe libi yu. Te yu yere sma dede anga bui na den anu, dede anga disi na den sani. San psa? A no taki a konfo no ben de ape, a konfo lon gwe. A no taki a yorka no ben de ape, a yorka ben de ape, ma a yorka lon gwe bika faya miti en. Dan den lon libi yu, a buba fu yu. A dati a konfo e du tu, den konfo fu yu. Te a konfo si taki yu no e lespeki den moro, yu no lobi yusrefi moro. Bye bye. Yu snapu a sei den luku yu now. Dan den luku yu now. Sonten den o kon naki a yu doro, baba. Fa yu e du? Luku, yu mus du so, yu mus du so. Ma dan a sma san yu go teki, o taigi taki, yu waka lo gwe yara, yu no abi fanowdu, mi e du ala sani ya so. Dan sonten, sonten, dan yu e kisi ala e dati son leisi, yu e kisi e dati, e dati dati yu no man tan wan presi. Ma na feti san den e feti, son leisi yu e yere wan lo sma e taki ini ede, ben nanga 60, 70 sma e taki. Son leisi a e seri law. Ma na san san yu tyari kon, of san san yu famiri tyari kon poti ini yu. Yu e ferstan, brada sisa. Èn dati na a tori. Èn dido dido mi wani taigi un tide tapu a sonde disi, taki unu leki libisma, leki konfo, noiti no prakseri taki yu no moi èn sma no lobi yu. Èn taki ala sma e si yu leki law of san so of disi so. No, no abi a denki dati. Yu mus sabi taki yu kon tapu a grontapu, na a fasi fa Nana Tata tyari yu kon, èn na a fasi dati yu de. A no trobi efu yu abi wan finga, wan finga e mankeri na yu anu of na yu futu of san. A no trobi efu yu yesi kron of yu noso kron of yu mofo kron of yu futu of yu san. Yu mus sabi taki na dati a Nana Tata gi yu, èn yu mus lobi san Nana Tata gi yu. Verstaan? Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Mi e taki un grantangi nanga ala lespeki fasi di un teki a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Tide tapu a sonde bakadina, ik ben Gino Vient, obiaman Gino Vient. Èn dan mi o leisi den nen dyaso tapu na Facebook page nanga YouTube. Brada Albert Pinas, odi odi. Eunice Wijnaldum, odi odi. Sheila Klaas, odi odi, meneer Gino, een vraagje, waarom kan a mofo Kromanti niet een vrouw zijn? Kunt u dit uitleggen? A mofo. Mensen, mi o taigi wan sani. Amafo. Amafo Gado. San na Amafo Gado? San mi denki mi ben taki abra Amafo Gado. Ala ini wan konfo, wan uma, no arki san sma e taki. No arki san libisma e taki. Libisma no sabi noti. Den denki den sabi, den no sabi. Yu verstaan? A dati. Elso van Dam Rijssen, odi odi. Veldwijk Jorsin, odi odi. Given Monalisa, odi odi. Albert Pinas, odi odi. En dan gaan we Ronald Banel, odi odi, dape na Tata Kodri, Sheila Klaas, Cairo Gambir, Lishon, odi odi. Meyana Nana Ama, odi odi. Knapen Kaatje, dati na Karen, odi odi, lespeki grani, sakafasi. Sir Android, odi odi. Siegfried Bond, odi odi. Lespeki, lespeki, Frans Kari, odi odi, Letitia Gore, odi odi, Elaine Broinhart, odi odi, Chani Koya, odi odi, Shirley Beauty, odi odi, German Pansa, odi odi, is German Pansa, odi odi, Elpo Karto, odi odi, Marsha Huishes, odi odi, Marceline Leita, odi odi, Henna Linger, odi odi, famiri, odi odi, Yao Yibitor, odi odi, Fresco Slager, odi odi, Melissa Ent, odi odi, Sonja Burstam, odi odi, Olivio Sel, odi odi, Joyce Terlan, odi odi, Maureen Michela, odi odi. Ik ben hier zo. Hanging Around, odi odi. Nienke Celine Hoofddorp, odi odi. Srana Uma, odi odi. Grani, lespeki fasi. Sheishar, odi odi. En Ronel Osberg, odi odi. August Favorus, odi odi. Ronel Osberg, odi odi weer. Meire Lorraine, odi odi. Melan van der Veer, moeder dape na Zwolle nanga vader, odi odi. Munda Munda dape na ini Rotterdam, odi odi nanga Willy. Cynthia Garden, dank je, dank je. Melan van der Veer weer, odi odi. Ivan Fabers, odi odi. Orlando Steenbach, odi odi dape na ini België. Cecilia Breinhardt weer, odi odi. Sandra Wijnaldum, odi odi. Jim Laurens, odi odi. Johnny John, odi odi dape na Tata Kondre. Henry Denda, odi odi. Yes, Krachti. Merlin Afusensi, odi odi. En dat zijn alle namen die ik heb gezien die opdagen aan mijn scherm. En dan heb ik weer Sas Fossi, odi odi. Mensen, grantangi, grantangi, tapu a dei disi, tapu a sonde mamanten disi, a sonde bakana, a sonde neti, tide tapu 22 januari 2023. Mi na Gino Finet, obiaman Gino Finet, Kantasi obia, en nen na Titi. Brada sisa, mi e bari odi na nen fu a nen fu a tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti, dati na mi. Brada Gino, kunt u meer over die Jebri Kromanti vertellen? Ja, dat gaat op een andere dag zijn. En Ivan Buitenman, odi, odi, grani, grani, grani mensen. Goeiedag, goeiemiddag. En odi, odi, odi.